si chiphukso verlo ra, rek tong ke-undun lok ma pilo ra. Chini ne pai ingthak so ti. Kelanglo, rek si ke-undun lo la nangpinu longpo. O pai, school hem nangkarju ti, nangpo pipi lo eklem pu, amat ne thakdundedet. Oi, ba, so ta la-an ta thak-un thekthedet ma. Kaselet hem loklok si dodo pu thak-un thekthedet ma na. Lahai lo osomar an than noi. Thekpik le. Thanthe tente. Thangta klemklepo. La lusuni lusuni mohor kachelang chotchot tangdetlo. Konatsi pathulo. Aphrang aphrang pathu chot tangdetlo bo. Non ke chek kejor lok. Nasi lahai apor dola. Arnisi jor, arnisi jor je ajat he. Arve si kejangpik bo ante. Nangsi kethek ralo. Nangpo ke hai ke bai bang bole than noi de. Farmer po. Nang tapo, than po. Da, da, da. Hala school bag che-en mo. School dun nangpo. Kopilo van ke? Pisi van thek la. La ingti menthu kerosene, hala bimo kerosene. Tovar bang mohor chelang-et pu kali bo. So sarpi yo. Nasi adaphrang daphrang le pathu bang do pura. To pute pathudunpo pulo la. Pathu the the nang pathu bor-i detji. Pathu lang lang tha he. Pathu the ti. Kolo ko-an lo pini long ke? 500 ke. Kolo ko-an. O pai, malo nai thon unpo ke? Nangpo nangthon unpo tangho. Oi ko, thon un tha he. Thon un krai pura, kaprek asai do ulang le. Thon un he, ne hana tu nang la. Nephan long long ani bang ta. Da. La lusuni lusuni chair along kangni pen lok le nangpok chepangkrang oi nang inut ke. Pi apotlo ning ini joi ta nongle ma ho. Dak pen la nasai ke-ong le son bak nangcherapdun lok le. Ba, lahai ke nangtum si klem nangpo mati ante. Ajat te netum si klem lam nangpo he. Pini pina asai choklemdun noi. Bang nangpuri lo jo ho. Apiso khilok si chodun pu. Bais, bang chethan do chethan bompo lahai ke arjudun ra dangnelo. Karjunai ke nang kali, ne si arjunai lipo, nang ke dak lusuni lusuni ring ni chonoi. Kopisi ke tinggal ni lo nang ke? Ente nasi pulo bo ini rere no pu, lasi bebe lo lo neke. Pai oi, koson apinso si kelong lok lo neke, la-an pin kaselet ke. Ai, teli lo ke. Koson lo. Pumut pen akerem lok ni. Kopulang, kopai ni along si dokok mati ko. Koson lang mati. Alang bui. Pathu the ma pini ke? Pathu the lo kono ne ke. Doko, police nang reng sodang ma pathu hai de ma nang ke. Asopot bon ko. Asopot kali ko. Mang ke neke pathu si pathu the lo. 100 ko netum ke pathu. Wow. Pathu the lo ko. Dah. Pathu the lo bon ko, semuanya yo nang ke. Dah. Macam mana? Oh, pujo la ta ba, pujo. Kali de. People la nang ning chisu kan. Nang piso pen chephong li lo ma pi lo ma ko. Chephong he te ko. Masi adap pran adap pran pa pasi mutur ka mane nang kaji ko. Nang pasar mar tong re re pulo mati ko. Pajo nang mati. Nang ke samar be de teng. Neke ponpe lang pulo ko. Masi ne piso si nang ponlo pu aren mati ko. Ma jokji de. Lason ma. Cholo di ko. Sono. Mathu ma thu the ma. Tangka chevan ma chevan ve. Chevan lo di ko. To chinga bante. Oh, nangli Sir Mili appearance iklo ma? Oh, kalang iklo. Apotlo, miss? Choi lo, Sir Mili ke hem lo chelangledet titi ma pilo. Result hai no, pinchu diu ta. Charli ke charli. Hem pen thek-etlo pupu. Dak vang te teng ne lap titi bon. Nanglitum ke charli ahut lang undedet titi apotlo. La osomar atum theklo pa ling ra kroidun dam nangnelo. Nanglitum ta test en nangpo hem ta. Neli ta school averanda an ledun chot mati than thekthedetlo, miss. Apai abang ta matric fail dun chit. Anta than apor ave. Bais, nanglitum ta Tuition an kepa-en me mati than abang avedet sita. Tangka si cholong thekthedetlo ti miss. Lata lo. Sitame kecharli pameji aphan ke lahai ke bor-i nangpo. Athema nangli sopi a-future alam do mati. Bor-ipo miss, nanglitum ta nang bor-i pipo non. Nelitum ta bor-i-iklo. Ke ison alam. Exam ta nangkelelo, anke monthly fees ta exam aphrang pachokdet si kemepo bon. Bor-ipo. Neli ta class chengdapo. Da, Sirmili hani pondetpo. Ato, ato, te. Dun de, ante. Kolo kori, pharo sisi pute ho, neta pathu lang ho. Nang ke pathu thilo pu ante. Pamu ke ne sopi dokok mati ko, hem soran thanam detpo, lasi dolo. To cheng to. Thalang ko, netum pajut lang. Pathu pon nang nelo. Pathu thilo putang nelo. Nangphan pine chotang ko. Is, chepong sai nanglo, to to. Just tame la patang sina. Pathu na, pathu rap na. Hek, monit ta chiphuk so si. Chiphui ta hop pong rek damo. Chiphui chiphuk phe ta ning hanglo, nangphan chotangpo mo ko pine son ba. Is, Kumari, chebong sai ma, sumar ta kali li pile. People ko chiphuk so ke. Nangsi chiphuk phedetpo, so tovar lang janglo bo, player vok tokpi. Kengpi longloklo kedam kevang si. Kopu akengpi si longlok mati ko, nangtum arong ke black topping atovar bo ante. Na black topping mati ko. Sok ta image ho kesak ong player vok tok se. La ke nangtum chohang thekthedet pulo ko. Cheng thulilo monit atum ta. Lam samen ma thunang mati ko. To, to, to. Thunang, chalo. Monit atum ta. Jo, chalo bong ke. Monit ta keng chiphuk pai pila yo. Abha du. Lahai ke dolo tiko nelong ke. Thangta kopai avelo. Tokok bak phenu. Thalang, thalang. Nangtum bak bom ne pheng ma. Kopi amonit si kevang vedetlo la yo. Oi Longbui, kekat oi kat phir ma pima ko. Eko lam thala. Ave ko yo, katjuilo bon laso amonit. Ko laso amonit katjuilo bon ko. Lake lasi pathu pon nangne pulo mati ko ne. Cholo ta bang. To. E oi, la ne patumi kethum tekang athen kopi pulo kepon aret ke. Kopi ha o? Ne pamo hesi kethum la. Ako nangpitap redi. Mo pensi kethum pulote do-o pu he oi. Bang kethum tang athen kehum pon loklok chot kejoi ke ke. E oi, kali por thekthe ba. Ne lahai kepon tar bang kadi. Ponoi, ponoi, nangpu bang avelo majok ta. Chenam ta nangpenan ke, mohor kachelang loklok te. Nangpenan ne chelang ne pijalo bo. Ne penan ke aphrang chot, non ke lahai pathu thelo. Ne penan ne pathu thedet henlo, mepik. Kachingki me-ong si bang rong asor atum chethan jolo. Lasi let kachingki no amen chethan klonglo. Bang kachethan de tong ke lahai kachethan bom pu ti oi. E penan ke arnam ateng lo ti oi. Jong he bang thengno hingno sita. Kiro jiro re ke nang chot lo ti oi. Cholo oi, nangpu longlo pu ma nangpu reri. Chenam ta, non malom kechek anglong ta chelang dam longle pinlo, nangpenan tong chethu pon lap ma pima. Pi apotlo, la ne penan chek thuver ma nangtum chek thu pon lap ma pima pu tong matha ma pilo. Netum ta chek anglong dopik lang, chek ik un-e. Thu pon lap ma pima pusi nangkarju chot le oi, pon lap ma pu ke nangpupe le. Nangkepakoi pon vek lason pulote, achi vet chek anglong kedo pensi bhari ketheklo. Yes, choklo oi, dampo. Nang pen kachingki lok le ani ketangthim ti kali ta. Kiremlo kengke. Lake lake chengrilo ke. Mentulo sai kangdadam bo ke. Nang hangdun kongri nang hol dam ta nang pado sojo titi. Dada mo hem nang mo da. Kedo sojo alam kalilo. Hem nang mo da. Lahai amo vangve asai klem ta klem phuri ladak. Nang soidun kere dada hem nang mo da. Odi nang si nephan lam nangkethak hai. Vanoi lahai. Hem vang oi non ma. So sir pi he si plang tapi. Hi kong ita ana karti me hosi. Pasar martong ri pulo bole hello. Kolo kolo boda dam nang dun pharo isi dampo ne. Morning sam lutu pathui ko, vang oi. Oh, to. Kopisi nang le der lo, school kethon un chot le. Bhai, tovar alom Jirpo aphan chetonglo ma chingki rong lo. Jirpo pen ma mohor chelang rong ma pima dei, nangthan dak tu. Oho, pamo, het si nangkethan lang bo adap prang pathu abang ave pu. O chenam ta, isupi aphan school fee pinangpo tho. Labang kethan abang pasik chet nang tang. Pi ke pinangpo ti ajir ding olo pipe ta. Ne ta than apor avedet titi lo han an tu nang rong ma. To ne bor-ipo sarpi school fee abang ke. Ne ta hor ko-an tong nang ne chotlo. Ne ke han an nangtu non lo ne thanpo. Is, lahai sai seret ong. Nangtu non ne lo thanpo. Oh ba, nangsi thanpo he. Thekji pe he. Thekthe det ta than lang langpo ti sarpi ho ta. To to nang lang lang langpo he, ko-an tong than thekji ne. Ne te school veranda ledun ho than thekji bo. To to me parlon te. To ne lang chinglo mi ho. To. Difference between home and house may be difference by using house or house. Kopu lang pilo? Spelling punoi. E A R L Y. Ingti, ingti pulo, ingti pulo. Thekpiklo. Early pi he. Oh, early pulo. Early pulo. Thekthe ta thekpik puji. Kelang lerji ding o pulo. To charli non to. Tell the story. Kopu lang pilo? Dolo mati spelling pitha. M O R N I N G. Morning pulo lake. Oh, kethek he. Morning pu ke kali ke di. Oho, morning pulo lake, morning pu. Choklo, ko-ansi kethek ma ke chinidaklo. La-an kethek rat pute nang ta matric si pass dun det. Kepass det nang nang chok kadun det he. Kefail det nang nang dun nang choklo. Oh, la-an thulang. Non lo nang hana tun chumi-o e. Kolom na ne tunpo. Chumi-o ke hotel an chodam rong, an ta menme, han ta mosola ta kejum. Lam ba ore no, ne tunpo la than noi lo. Ningve ke selet let dai bo. Kethekthe pu e kali bo. Thekthek rai pura. Lam ba ore no, ala than la than no. Nang konat pusi dak nangchejokdun hailo? Nening hanglo chejokdun, chejokdun det ta. Netum to dak penlo dak nangkanghongdun. Ako nang non vang her her mat bhari kethek lo he. Ha, phili dam mo da. Netum sok det si nang ke sok longji. Non aphi kevang atum sok longle pu konat ne ketok do pu he? Do si nangthanlo bo. Kolo nangpaklang than te konat si ketok kedo lo. Umat arloso ta lam than lap nopik an. Laso ring kekim ahut komatlo keklem? Ne penan, nang penan atum nangklemdun pu he? Ante laso ring ke Rongber asor si keklem bonte. Rongber asor ta netum asor lo. Neli ke chinine detlo. Nanglitum asor pusi. Oh, neli ke tanglo ho. Masi nang ma ho. Kolo, neli mana ho, neli sok pu, tu dap lo, neli ho. Tu dap lo, neli line pati dulu. Tu dap pen pusi ta ne kopilo ne keklempo. Neli kesok pu, mano ho. Tu dap lo line pati dulu. Nang neli lang. Is ho. Manoi, ne kedam ne asai do la. Nangtum ho chedan bo mo. Ba, pi lang sok dam nang le dere lo. Ana le ke-ong bonte. Anpar oson school thon le de. Nang le thondun ta choklo, school fee ta sabo pite kangchom mo. Tangka do bangso sarpi yo. Thor kejor dam ponlo. Thon mo de. Oi ta. Family, mau damang. Sar maso, pathu the ma? Non ne pathu thelo putang dele komarli nang ham vervar ma. Pi to nang kala, man nang pola. To, to. To, komarli, bang. To, cheng ang koli. Are si de. Ti. Cheng cheng nang. Ta tumi son kaju ya, cheng nang leko de. Pathu nang te ko, kat ke lo. Konat tangka si ong rere ma de ko monit to. Ai ko matha nung ne lo. Phong chek ke thon dam te ne ke achap long pen chimun si kesan lo ne ke. Kalang ma. De ko lang pathi ko. Pharo sisi na chok lang ko. To ante, to. Oh, ba, kethek he. Pathu thelo pu kali ma. Ako kopisi pathu thu la. Kalang sarpi. Ne kehai pu yo. La le kehai le oso school fee ke chokchit pu. Ati me ne si kehai le pe yo. Mas ke Nelitum arli lasi pathu the daning pulo mati. Oko, jirpo. Dotha ko ne pathu thelo. Pipo mati ko.